section. Ito si Justin, si Alexis. Ako si Ron. Si Malalad. Si JP, may-ari ng cellphone. Si Bodas. Ay Rie. Ay Julien. Jordan Bisaya for short. Ito si Asis ang mga manok. Gala. Si Tito. Paquito Diaz. Si Nathan. Si JP ulit. Rosas at Tito. Rosas. Hi. Hi, Rosas. Reginald, si Pak. Patrick. Jopre. Oh, si Eljan. Si Jonathan. Tangke. Si Tio. Princess. Si Ria ulit. Ayun, si Dome. Si Perena. Perena, ayan. Ito si Dome. Si J.E. Ito na, si Ronyo ulit. Daniel. Say hi. Hi. Say hi. Hi. Say Hi. Hi. Talk in English. I know the waffle song. It's cool. Can you check your Ano pangalan mo? Hi, say hi. Nag-away si Jake, si Rosa. Uwi na. Si Spider-Man. Paquito. Ayan. Hi. Ako din. Ano?